Ti Masakbayan. Ti napalabas, agsangsangit ni Corazon. Gapu iti naamuan na, amanun abulan tinapalabas, ngawan ti anak na iti sidong ni Albert. Iti panagawid mat ni Albert, tapno kasarita na ni Nana Lolit, adda imawag kankwana, kat impakaamuna nga adda iti ospital ni Sheila. Inawagan mat ni Albert ni Nana Lolit, kat impakaamuna tinapasama kan ni Sheila. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Senyor, dako sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Oh, anya na ita. Anya daga sa damag. Ni Ma'am Sheila, ada iti ospital. Na disgrasya. Kastati ko na ni Sir Albert. Na disgrasya ni Sheila? Huwag, senyor. Sapay ko mata makalasat ni Ma'am Sheila. Apay ana disgrasya. Anya tinaramid na. Jakam mo, mapanak ka no ita iti ospital, senyor. Kastati ko na ni Sir Albert. O sige, mapanta adwa. Inawagak matanti ina ni Sheila, papa. Agturungan dito ospital. Unay ngaminen, tanabarte ka nag-drive. Kastati ko na dagiti nangyag kwa na dito ospital, papa. Ken na ko na ti doktor. A dead on arrival. Aniyan? Albert, abalayan, kumusta ti anak ko? Apay amorge timbagada pagdiretso Iso da ita ni Sheila. Nabungan iti puraw nga ulas. Saan? Saan nga iso da ita? Saan nga iso? Ay, ikatag ti abong na. Sheila, iha! Sheila! Labanod tinangilugan nanda iti bangkay ni Ma'am Sheila, sir. Nana Lolit, sungbatan nak iti saludsudaken ka. Ket tipud no ti bagam. Ha, sir, anya ti saludsudam. Ayan ni Maria Angela. Ha? Amok asan ka dakas sa tao, Nana Lolit. Iso ang mamatiak ngawan dakas anapasamak iti anak ko. Awan pagdanagam, sir. Nasaya at ti kasasaad ni Baby Angela. Maay-ayuhanan anaimbag. No kasta, sa dino ti ayan na. Sige, sir. Kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Mapanta iti ayan ni Baby Angela. Sigurado ka kadingawan dakas anapasamak ken kuana. Wan, sir. Kat no kanayon ko asarungkaran. Ngam ilimlimod ko kan ni Ma'am Sheila. Jak kayat ang maamuan na asarungkarak ti ubeng. Ta sigurado adakas ti aramidon na kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Tinangdanan nak ni Ma'am Sheila amang pukaw iti ubeng, sir. Tadi na kayat. Nga da pa kalaglagi pam ken ni Corazon, sir. Kat no jak agtungpal iti kayat na. Amangan no iso amismo ti aggunay, kat dakas ti mapasamak iti ubeng. Anya? Ada nasarakak anasaya at ipanagpuspuso na. Kat imbatik ti ubeng kadakwada. Kat ti pagyamanak, imanugot da akanayon ko asarungkaran ti ubeng. Imbaga kadakwada nga anak ko ti ubeng, sir. Kasta ka di. Anyan ang nagdakas ti panagpuspuso ni Sheila. Agraman ubing, iraman na iti kinadakas na. Siningin ko ati swildok, sir. Tadanda ni Dina itan. Ha, ti kunana. Siriban nak. Ha? Saan na mabalin Dakkel agad tinted na, sir. Ngam isumot lang tigas gastos sa kaparakan ni Baby Angela. Nga oray amok nga damot mabalin tayo nang ibatsak iti ubeng. Agyaman akin ka, Nana Lolit. Inya dayong ti anak ko iti mabalin apagpaggadan na. Uwan, sir. Di kagdanag. Kalpasan ti tabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Kuyugan ka amapan ija ayan ni Baby Angela.
Corazon, Kasano, Albert? Kumusta ti anak ko? At nakatidakas ang napasamakin ko, ana. awan, agkalma ka laeng. Awan dakas ang napasamakin ko na. Sa dino nga ron ti ayan ti anak ko. Natalgad ti kasasad na. Awan ti rumbang apagdanagam kan ko na. Kaya't ko amaamuan. No apay anag parang asyap tinangitalaw iti anak ko. Aramid ni Sheila daytoy. Ngamkas itinakon-akon. Natalgad ti anak ta. Ket awan ti rumbang apagdanagam. Agi ang manak no kasta. Ket sika, kumusta ka mat ita abroad? Nasayat mat. Kanayon ka kumangagan anad. Ket kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Sheila. As sikaswak ti panagawid mo. Anya, bangkay ni Sheila. Ti kadi asawam ti dakdakamata. Juan, madama ita ti pan nakalamay na. Pimusay ta na disgrasya. Nabartag ka no ang nagmaneho. Kasta ka di. Makipagladingit ang Albert. Kalpasan ti tabon. Kaya't kung agsublikan dito'y Pilipinas. Tas sika mismo ti mga iwan kadagiti ubing. Sige. Asikasumpay ti panakay tabon ti asawam, Albert. Pagsaritan tanto da iti sabali agundaway. Ket manan, makipagladingit ang Agyamanak, Corazon. Nasayaat nga rod no awan dakos ang napasamak iti anak mo. Ay, kunak ngamin kan ka, di ka unay agdamat. Sangit ka asangit. Kita man talangam ita. Kalat akimutong ka. nasayat ka no ti kasasad ti anak ko, Perla. Ngam amom, adamay sapay anamuak. Anya dayta? Pimusay ti asawa ni Albert. Ha? Ala, apay ngay. Nabartag ka no ang nagmaneho. Ay, sus. Dayta, tirigat na. Ay, una yan. Apay ngamin nga agmaneho. Kat amuna anabartag. Albert, amok adi mo inayat ni Sheila. Kat dayta ti pagsaksakitan tinakam na. Pakawan hendak. Tasaan ko ana sursuro nga inayat ni Sheila. Nupay kasta. Sana may parbang ti inaramid na. Amapan nagbartak sa nagmaneho. Ngam kasta ti sigod nga aramid na. Kanayon na bagbagaan ni Papa. Ngam sana dumngag. Awanan ti anak ko. Ti kakaisuna nga anak ko. Pabasulen dak kadi iti ipupusay na, Mama. Saan, Albert? Tamok ti ukali na. Awan pa nagbaliw na. Kana amak pa'y alipliputan na ka. Amok dayta. Namin anon adaras nga inaramid na dayta. Ket dayta pa'y timaysa, adyak pangayatan ken kuana. Nupay kasta. Jakmet kalikaguman akastoy tinapasamak ken kuana. Albert. Awan sabali a pabasulan ni Sheila itinapasamak ken kuana. No di iso matlaeng. Una yun tinapasamak iti asawa ni Sir Albert. Inak ita makilamay. Umay ka kadi. Sige. Nilaangan na namilay ti makaamo ka ni Angela. Sigurado ka sumurot ka kanyak? Kababain mat ka ni Sir Albert. Lujak man laag pakita iti panakalamay ti asawa na. Alang rod, agpalaskan, tamapantan. Sana ka makaturog, Perla. Apay, anya ti pampanunutam? Ni ka di Albert? Tamay sa itan abalo? Sana. Di kagsaway ti kasta, Perla. Kaslakit din pakaragsakak ti panakabalo ni Albert. Iti kasta nga ibagbagam. Kat, anya nga ro ti pampanunutam? Kuna na ngamin nga si kasuan na ti panagawid ko. Kalpasan na may tabon ti bangkay ti asawa na. Tanasaysaya at kanuno siya ka mismo ti mga iwan kadagiti anak mi. Katuan mo't, nasayaat no kasta. Ay ngam, sika ti mangudang iti dayta.
Sayang matwag supliak iti Pilipinas. Kakaysuna nagsayat dagiti amo ta dito eh. Ala, panunutam anaimbag, Corazon. Ha, Ma'am Amanda, ada ka dito'y lamayan? Kapinanom ni Ma'am Sheila. Asawa ti boss nila kay ko. Ha? Oh, apekas lamas na o kalaunay na Mercedes. Kaya't mo asawan? Boss nila kay mo ni Sir Albert? Saan laang abos? No di kat aggayem da. Ah, ay kasta gayam. Ay, anyan apan nakairanranana? Anya di kaya tiyo asawan? Kwa ngamin, Ma'am Amanda. Boss ko ni Sir Albert. No kasta, isugayam ti kunam abos mo. Adi mo mapanawan, gaputa na singpet da. Wen, ma'am, boss ko ni Sir Albert. Abalayan, maudin da ito'y arabi iyapan nakalamay ti bangkay ni Sheila. Mahitabo na ninton bigat. Wan, abalayan. Awan mabalin ko, no nagpatinggala dito itibiyag na. Ngamno kumata saan ang nagpartak ang nagmaneho. Saan kumana pasamak ti kastoy. Anyang arod, di tay may baga no kasano ti pupusay ti tunggal maysa. Kat nalabi ta kastoy ti wagas ti pupusay na. Di tay amudag iti pagteng iti biyag tayo. Sayang, abalayan. No kumata na saya at nga asawan ni Sheila. Naragsak da kuma ken ni Albert. Kasta mo tinamnamak idi gambidot gayam. Gaputa sa andaan naragsak. Ala, anyang arod. Saanan ang maisubli tinapalabas. Nalbasan ti tabon, iho. Wen, papa. Adda na sa ukanyak ni Lolit may papaniti anak mo. Wen, papa. Agpakuyugakin ko na ita. Amapan ijay ayan ti anak ko. Panagkunak, awan tinagbali na pariko ti anak mo. Ngamin, nasayat at tao tinang ibatsan na. Wen, papa. Kat pagyamanak unay dayta. Ala, agrubwat kang haruden. Taytay pa'y ang nakarubwat ni Lolit. Daytoy abalay tinang ibatsyam iti anak ko. Wan, sir. Kaya't mo asawen? Dadani kan Amanda ti mga aywan iti anak ko? Ay, jak ni namnama akasta, sir. Namwakla di lamay agayim mo gayam ti asawa ni Ma'am Amanda. Ngaben, nakitak ni Ma'am Amanda, idiin may da nakilamay. No kasta, ti ubing nga uba idi ni Amanda ang nakitak. Kat iso ni Angela. Di mo na irupaan ti ubing, sir? Saan? Insarak aminan ni Amanda iti seleda. Iso ajak nakita ti rupa ti ubing nga ubana. Ay, anyan apa nakairanranada, sir? Ngam, nasingpot ni Ma'am Amanda. Awan makunakken kwa na. Day tatipod no anapasamak. Ma'am Amanda, saan ko apod no nga anak ni Baby Angela? Anya? Gapo iti kinadakas ni Sheila. Iso akas to'y tinapasamak. Ken, Lolit tipod no anagan ko, ma'am. Saan ang Mercedes? Diyak matukod da panunutan. Adakas gayam ti panunot ti asawam, Sir Albert. Pudnot ako nam. Naimbaglaan yan, tanasaya at atao ni Nana Lolit. Kan masirib, kat amo na tinararamid na. Kan naimbag, tas sikatin ang ibatsan na iti ubing. Gaputan na saya at kayo at tao. Wen, inaiwanan mi anaimbag ti anak mo, Sir Albert. Agraman ni Danny, kat kanayon amapuyat. Gaputa iso ti agtimpla iti gatas ni Baby. Agyaman ak unay kada kayo. Kat kasano? Iisubliyo ti ubing iti balayo?
Saan nga taan nasaysayaat no agyan pa laang dito'y balay? Amanda. Sana bale, awan pagdanagam, Sir Albert. Saan ang mabaybayan ni Baby Angela? Umay munto sukunan ti ubing, iti sa bali agundaway. Ngam saan kumapay nga ita? Ay, Jack ni namnama, nga anak mo gayam ni Baby Angela, Albert. Amom ka di, nga oray siya, ket kanayon na mapuyatan. Wen, nasao kanyak ni Amanda dayta. Impatag ni Amanda ti anak mo, Albert. Kat idinaamuan ng anak mo, medyo nagliday. Ngamin, sigurado ang maisinakan ko na ti ubing. Pagyamanak ta impatagyo ti anak ko. Agsangsangit idirabiin ni Amanda. Ngamin, mayadayon kan kuana ni Baby Angela. Saan amaya dayo kan kuana ti anak ko? Gaputa nawayalat ta nga umay ije balay, no addanton ijay ni Baby Angela. Ket no ita, patgak tikid daw na. Asaan pay lang nga ita ti panangalak iti anak ko. Nang runa pay kano, tamano lang nga aldaw tinapalabas, apimusay ni Sheila. Wen, narigatan, Albert. Ang mga nual-alyaan na. Anya? Basta, agtungpal kalatta iti asawak. Sana bali. Tasan ang mabaybayan ti anak mo. Nga anak ni Muten. Tada kami itan ti agpuy-puyat. Ngamin, nurabi aldaw para kan kuana. Ngam no iti aldaw, rabi para kan kuana. Gaputan nakaturog latan no iti aldaw. Kasta ka di? Ala, agmulta ka. Pakanenak, ita lunch break. Ariglado. Day talagayam. Sige, Albert. Kastapay nga rod. Katagyaman na kiti pa nag-video call mo. Ikisnak tulatan ka ni Baby Angela. Bye. Oy, nakaisom. Ah? Kapatawan dakas anapasamak ka ni Maria Angela. Kat mismo pa'y gayam ati asawa ni Danny ti mga iaywan. Amamom day ta, Danny? Wen, katrabahwak iti opisina. Kan gayam ni Albert. Ay, kasta gayam. Kat, anya nga iti imbagam kan kwa na. Agawid ka kadiitan, iti Pilipinas? Saan pa'y? Total, basit lang nga na panawan. Malpasan ti kontratak dito'y. Saan ang mapupuutan ti panaglabas ti panawan? Wan, husto ka. Kan, Jack pa'y kaya't ti agpakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanes na? Amangan nga minno adamay baga dagiti tattao kanyak. Sa bagay, ah? Saan ko aplano ti makisinublian ken kwa na? Ngam sigurado nga dalat ta masao dagiti tao kanyak. Anya nga iti ammom. No da kayo tinaikari, iti tunggal maysa. Iso apimusay ti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, uray anya ti mapaspasamak. Agsabat lata ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Ngam mamati ak, da kayo tinaikari ka ni Albert, iti tunggal maysa. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay